Moin, leve Lüüd, ik bün wedder hier. So, un wieder geiht in Saken LS. Ik hebb ja jüst mit Courseplay de Strecke von Feld 32 infohren. Dormit de Hölper dat ofjagen kann. Un nu wüllt wi hier noch even den Maidöscher togange maken. Oder Maidöscher, ik kann nich ok sülvst, ik glööv, ik do sülvst Mai. Ja, genau. Ja, dat do ik ok. Ik do sülvst Mai. Denn maakt wi dat mal richtig vörschriftsmäßig, so mit Vorgewende, genau. Ja. So. Ja. Dat will ik aver noch even. He is ok noch goot bi. He bereit use eerste Rövenernte vör. Wenn dat hier fertig is, wi Rövenernte. Ik glööv, in de ganze Tiet, wo ik LS speel, bün ik nie so wiet kamen, dat ik mal Röven un Tuffels erntet hebb. Jo. Ja, un Hummen hier ok futt, do wi naher verkopen. So. Denn wüllt wi eerstmal Getreide 32, genau. Hier hebb ik jetzt op Platt schreven, seht, dat sünd Getreide-Affohren. Hoffentlich hebb ik dat ok richtig schreven. Dat is automatisch Start bi 80, maak wi mal. Nee, 80. 80 is immer goot. Fruchtopfahrung is ok drin. Nächsten Wegpunkt anfangen. Wo kann ik denn? Ach, hier, ik mutt ja eerstmal. Oftanken un affohren, ne? Ja, genau. Automatisch finden. Manuell towiesen. Nee, de is. Moment, dat de jetzt sogor annere Traktoren anzeigen. Aha. Dat is ja de, de an Seien is. Aha, wüss ik gor nich. 34 Meter, dat schull ween. Aktuell nüms. Ja. Automatisch Frucht ümfohren. Ja, dor wull man instellen, wa? So, he wachtet, bit de Füllstand erreicht is. Aha. Dor sünd wi ja mal gespannt. So. Oh. Oh. Un Komma. Nee, de bruukt wi nich. Nee. Oh, Chef, genau. Männer. Wo maakt man dat denn minner? Oder maakt man dat dor minner? Dor maakt man dat minner, genau. Jo. Denn sünd wi seker, dat nix stahn blifft naher. So, GPS hebb ik mi jetzt op mien Stüer leggt. Oder jetzt hebb ik al länger. So, un denn Heidewitzka. Opklappen, dat ok noch. So. Aver nu. Un Gas. Juhu. Wi sünd an Arbeiden, oh Wunner. So, wat se noch vörgewendet? Dreemal Arbeitsbreite, ne? Denn maakt wi dat ok mal so. Jo, wi weet, wi sünd vör to Enn. Eenmal. Wieso kann ik dit Ding nich antillen? Heff ik doch wat vergeten? Na ja, is egal. Maak ik so. Is egal. Inschalten. Un Gas. Ja, aver en beten verschenk ik dor ja, ne? Aver wi mutten even to Enn meihen un denn morgen stell wi em wat breder. Oh, Baby, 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 Baby. Dree. Los. Los. Ja, noch en beten breder stellen, ne? Beten breder. Nee, dat will wi nich. Ik heff seggt breder. Wieso geiht dat nu nich breder? So. Heff ik dor jetzt irgendwie en Denkfehler drin? Dor geiht de ja ut de Linie. Dor geiht de komplett ut de Linie. Nee, dat is ok nich. Nee. Nee. Egal. Inschalten. Heidewitzka. Heff ik jetzt vergeten. So, dat weer hier mal dringend vörgewendet. Ja. Wacht. Ik wull even opschalten. Wat weer dat, mit null weer dat, ne? Ach nee, dat weer. So, genau. Inschalten. Un Heidewitzka. Oh, aver jetzt mal nich so wiet von de Kante weg, du. Ah, ik bün kaputt. Ach, ja. Ein schöner Tag, vielleicht ist dir ein schöner Tag. Ach, das ist ein ordentlicher Tag. Ik denk jüst. Ik denk jüst wat, aver dat, Karl wull sik dor op frei. Ik will hier noch poor Feller, de bruuk ik mit Gras anseien. Ik heff mi ok en Feld utsöcht. Ja, un en Futtermischer. Wüllt wi ok noch dringend kopen, dormit wi dat Stroh hier direkt in den Futtermischer fohren köönt, dormit wi mööglichst gau Veeh kopen köönt. So, stopp. So, ausgelopen, ja. He is utlopen. So veel zum Thema Auslopen, du. Ja. Stopp und weiter geht's. Schiede, aver wenn ik, Schiede meen ik, wenn ik jetzt op un daal fohr, denn fohrt mien Trecker ja dör de Frucht. Nee, denn maak wi dat anners. Denn maak ik anners. Oder ik weet ok nich. Ik kann mi nich entscheiden. Man kann ja ruhig disse Fruchtopfohrung aktiveren. Wenn de denn bi't Tanken mutt, jaagt de trotzdem dör dat Getriebe. Is mi mal opfallen. Jo. Nee, ik hool immer an, wiel denn kann man naher mit Ladewagen fein fohren. Wi wullen ja geerne ordentlich un sauber arbeiden. Nimmt de mi dat nu of? Nee, glööv ik fast nich, wa? Inschalten, los. Ordentlich un sauber, komisch, dat glöövt mi nie een. Ja, ja, leve Lüüd. Un ja, wenn ji jetzt so fraagt, wat kaam as nächstes oder wat is dor so, denn kiekt ji doch eenfach den, fertig? Ja, eenfach den nächsten Deel an. Bit denn, winke.